Bienvenido a Yorian Audiolibros. Morella. Él mismo, solo por sí mismo, eternamente uno y único. Platón, el banquete. Mi amiga Morella me inspira un sentimiento de afecto tan profundo como singular. La conocí casualmente hace muchos años, y desde ese nuestro primer encuentro, mi alma ardió con un fuego hasta entonces desconocido. Un fuego que no era el de Eros. Amarga y torturadora fue para mi espíritu la convicción gradual de que no podía difundir el insólito carácter ni regular la vana intensidad de ese fuego. Nos tratamos pese a todo y el destino nos unió ante el altar. Jamás hablé de pasión ni pensé en el amor. Ella, no obstante, rehuía a la sociedad y dedicándose por entero a mí, me hizo feliz. Asombrarse es una felicidad y felicidad es soñar. Los conocimientos de Morella eran profundos. Tan cierto como que estoy vivo, sus talentos no eran de índole vulgar y el poder de su mente puede calificarse de portentoso. Así lo sentía yo, y en muchos aspectos fui su discípulo. Pronto comprendí, sin embargo, que quizá a causa de haberse educado en Presburgo, exponía a mi consideración gran número de esos escritos místicos considerados habitualmente como la escoria de la primitiva literatura germánica. Sin que sepa por qué razón, esas obras constituían su estudio favorito y constante. Y si con el tiempo llegó a ser el mío también, hay que atribuirlo a la simple pero eficaz influencia del hábito y el ejemplo. Poco tenía que ver mi razón con todo esto, si no me equivoco. Mis convicciones no se basaban en el ideal, ni era perceptible ningún matiz de misticismo en mis lecturas, ni en mis actos, ni en mis pensamientos, a menos que me equivoque en redondo. Persuadido de ello, me abandoné sin reservas a la guía de mi esposa, adentrándome con ánimo resuelto en el laberinto de sus estudios. Y cuando, sumido en páginas prohibidas, sentía encenderse dentro de mí un espíritu aborrecible, Morella posaba su fría mano en la mía, y hurgando en las cenizas de una filosofía muerta, sacaba algunas palabras graves y singulares, cuyo extraño sentido se grababa a fuego en mi memoria. Hora tras hora, permanecía entonces a su lado, sumido en la música de su voz, hasta que, al fin, su melodía se infestaba de terror y una sombra planeaba sobre mi alma, y yo palidecía y me estremecía interiormente ante aquellas entonaciones sobrenaturales. Y así, el gozo se desvanecía súbitamente en el horror, y lo más hermoso se tornaba lo más horrendo, como el Inom se convirtió en la ajena. No creo preciso explicar el carácter exacto de aquellas disquisiciones que, surgidas de los volúmenes que he mencionado, fueron durante tanto tiempo el tema casi único de conversación entre Morella y yo. Los especialistas en lo que podríamos denominar moral teológica lo comprenderán fácilmente, y los profanos, en todo caso, apenas entenderán algo. El vehemente panteísmo de Fichte, la palingenesia modificada de los pitagóricos y, sobre todo, las doctrinas de la identidad preconizadas por Schelling eran generalmente los puntos de discusión que ofrecían mayores atractivos a la imaginación de Morella. Esta identidad llamada personal ha sido definida con precisión por Locke, según creo, como la cordura del ser racional. Y puesto que por persona entendemos una esencia inteligente dotada de razón, y el pensar va siempre acompañado de una conciencia, esta es la que nos hace ser eso que llamamos nosotros mismos, diferenciándonos, en consecuencia,
de otros seres pensantes y confiriéndonos una identidad personal. Pero el principium individuatonis, la noción de esa identidad que en la muerte se pierde o no para siempre, fue para mí en todo tiempo un tema de intenso interés, no solo por la pasmosa y excitante índole de sus consecuencias, sino por el énfasis y la excitación con que Morella lo mencionaba. Pero en verdad llegó un momento en que el misterio del carácter de mi esposa me oprimió como un maleficio. No podía soportar por más tiempo el contacto de sus dedos pálidos, ni el tono profundo de su palabra musical, ni el brillo de sus ojos melancólicos. Y sabiendo ella todo esto, no me lo reprochaba. Parecía consciente de mi debilidad o de mi locura, a la que, sonriendo, denominaba destino. Parecía, además, tener conciencia de la causa, para mí desconocida, de aquel gradual desvío de mi afecto. Pero no me explicó ni aludió a su naturaleza. Sin embargo, era mujer y languidecía a ojos vista. Con el tiempo, una mancha carmesí se fijó definitivamente en sus mejillas, y las venas azules de su pálida frente se acentuaron. Y si por un instante mi naturaleza tendía hacia la compasión, al momento encontraba yo el fulgor de sus ojos pensativos, y entonces mi alma se sentía enferma y experimentaba el vértigo de quien sume la mirada en algún aterrador, insondable abismo. Diré entonces que anhelaba con ansia, con un deseo devorador, el momento de la muerte de Morella. Así ocurrió. Mas el frágil espíritu se aferró a su envoltura de barro durante muchos días, muchas semanas y muchos meses de tedio, hasta que mis nervios torturados lograron dominar mi mente. Me enfurecí por aquel retraso y con el corazón de un demonio maldije los días y las horas y los amargos minutos que parecían alargarse y alargarse mientras su delicada vida declinaba como las sombras en la agonía del crepúsculo. Pero un atardecer de otoño, con los vientos quietos en el cielo, Morella me llamó a su cabecera. Una espesa bruma cubría la tierra. De las aguas subía un calor fosforescente y entre el rico follaje de octubre parecía caer del firmamento un arco iris. «Este es el día de los días», dijo cuando me acerqué. «El día de los días para vivir o morir. Es un hermoso día para los hijos de la tierra y de la vida. Ah, más hermoso para las hijas del cielo y de la muerte». Besé su frente y prosiguió. «Voy a morir, y sin embargo viviré. Morella, nunca existieron los días en que hubieras podido amarme, pero aquella a quien en vida aborreciste será adorada por ti en la muerte. Morella, repito que voy a morir, pero hay dentro de mí una prenda de ese afecto. Ah, cuán pequeño, que sentiste por mí, por Morella, y cuando mi espíritu parta, el hijo vivirá, tu hijo y el mío, el de Morella, pero tus días serán días de dolor, ese dolor que es la más duradera de las impresiones, como el ciprés es el más resistente de los árboles, porque han pasado las horas de tu dicha, y no se cosecha dos veces en la vida la alegría, como las rosas de Paestum florecen dos veces al año. Ya no jugarás con el tiempo como el poeta de Teos, sino que ignorante del mirto y del vino, llevarás contigo por toda la tierra su sudario, como el musulmán en la Meca. Morella, exclamé. Morella, ¿cómo lo sabes? Pero volvió su cabeza en la almohada. Un ligero temblor recorrió sus miembros y no oí ya más su voz. Sin embargo, como había predicho, su hija, a quien diera a luz al morir y que no respiró hasta que no cesó de alentar su madre, su hija, una niña, vivió y creció extrañamente en la estatura e inteligencia y era de semejanza perfecta con la desaparecida, y la amé con amor más ferviente del que nunca hubiera creído posible
sentir por ningún habitante de la tierra. Pero antes de que pasase mucho tiempo, ensombreció el cielo de ese puro afecto, y la tristeza y el horror y la aflicción pasaron por él con sus nubes. Ya dije que la niña crecía extrañamente en estatura e inteligencia. Singular en verdad fue el rápido crecimiento de su cuerpo, pero terribles fueron los tumultuosos pensamientos que se agolparon dentro de mí mientras espiaba el desarrollo de su inteligencia. Podían ser de otra manera cuando a diario descubría en las concepciones de la niña la potencia adulta y las facultades de la mujer, cuando las lecciones de la experiencia brotaban de los labios de la infancia, cuando a cada hora veía yo centellear en sus ojos profundos y pensativos la sabiduría y las pasiones de la madurez, cuando todo esto apareció evidente a mis aterrados sentidos, cuando no supe ocultarlo yo a mi alma, ni apartar esa certeza de mis facultades estremecidas, puede sorprender que unas sospechas de índole espantosa y emocionante se inspiraran en mi espíritu, o que mis pensamientos se volvieran con pavor hacia las insensatas historias y las impresionantes teorías de la enterrada Morella. Robé a la curiosidad del mundo un ser a quien el destino me mandaba a adorar, y en la severa soledad de mi hogar vigilé con ansiedad mortal cuanto concernía a la criatura amada. Los años pasaban y día a día contemplaba yo su rostro puro, apacible, elocuente, y vigilaba la maduración de sus formas. Día a día iba descubriendo nuevos puntos de semejanza entre la hija y su madre, la melancólica y la muerta. A cada hora crecían esas sombras de semejanza, haciendo más pleno, más definido, más inquieto y más atrozmente terrible su aspecto. Pues, que su sonrisa fuera como la de su madre, podía yo sufrirlo, aunque luego me hiciera estremecer aquella identidad demasiado perfecta. Que sus ojos fuesen como los de Morella, podía sobrellevarlo, pero penetraba con harta frecuencia en las profundidades de mi alma con el intenso y desconcertante pensamiento de los de Morella. Y en el entorno de su elevada frente y en los bucles de su sedosa cabellera y en los pálidos dedos que se hundían en ella y en el triste tono musical de su voz y, sobre todo, en las frases y expresiones de la muerta, en los labios de la amada, de la vida, encontraba yo pasto para un horrendo pensamiento devorador, para un gusano que no quería morir. Así pasaron 2 lustros de su vida y hasta ahora mi hija seguía sin nombre en la tierra. Hija mía y amor mío eran las denominaciones dictadas habitualmente por el afecto paterno, y el severo apartamiento de sus días impedía cualquier otra relación. El nombre de Morella había muerto con ella. Nunca había hablado de la madre a la hija. No podía hacerlo. En realidad, durante el breve periodo de su existencia, esta última no había recibido impresión alguna del mundo exterior, salvo las que podían brindarle los estrechos límites de su retiro. Pero, al fin, la ceremonia del bautismo se ofreció a mi mente, en su estado de desaliento y excitación, como una afortunada liberación de los terrores de mi destino. Y en la pila bautismal vacilé ante el nombre. A mis labios se agolparon muchos epítetos de la sabiduría y de la belleza, de los tiempos antiguos y de los modernos, de mi tierra y de países extraños, y muchos más de la gracia, la bondad y la dicha. ¿Qué me impulsó entonces a perturbar el recuerdo de la muerta? ¿Qué espíritu perverso me incitó a musitar aquel sonido cuyo mero recuerdo hacía refluir mi sangre a torrentes de las sienes al corazón? ¿Qué demonio habló desde los recovecos de mi alma cuando, entre aquellos oscuros corredores y en el silencio de la noche, susurré al oído del santo varón el nombre de Morella? ¿Qué otro ser, sino un ser demoníaco,
retorció las facciones de mi hija y las cubrió con el tinte de la muerte cuando, estremeciéndose ante esa palabra, apenas perceptible, volvió sus límpidos ojos de la tierra hacia el cielo y cayendo prosternada sobre las losas negras de nuestra cripta familiar, respondió: «Aquí estoy». Estas simples y breves sílabas cayeron precisas, fría y tranquilamente precisas, en mis oídos, y de allí, como plomo fundido, se precipitaron silbando en mi cerebro. Años enteros pueden pasar, pero el recuerdo de ese momento, nunca. No ignoraba yo las flores ni la viña, pero el abeto y el ciprés me cubrieron noche y día con su sombra, y perdí toda noción del tiempo y espacio, y las estrellas de mi sino se desvanecieron en el cielo, y desde entonces se entenebreció la tierra y sus figuras pasaron junto a mí como sombras fugaces, y entre ellas solo vi una, Morella. Los vientos del cielo suspiraban un único sonido en mis oídos, y las olas del mar murmuraban incesantes: «Morella». Pero ella murió, y en mis propias manos la llevé a la tumba, y lancé una larga y amarga risotada al no hallar vestigios de la primera Morella en la cripta donde deposité a la segunda.